Hi, welcome to Jason Translation YouTube channel. So, in this video, we are going to learn how to deal with English pronunciation. And in this video, we specify English pronunciation for B sound. B sound. Apakah suara B dalam bahasa Inggris dan bahasa Indonesia itu sama? Mari kita simak bersama-sama. Pertama yang harus kita pahami adalah apa yang kita baca dalam bahasa Inggris itu sebenarnya disebut sebagai orthography atau apapun yang ditulis. Seperti semisal big, bush. Di kata big ada huruf B, I, dan G. Dan apa yang kita ucapkan itu disebut sebagai phonetic transcription. For example, big ditulis big. Yang kedua, bush ditulis bush. Bush. Sedangkan di sini SH berubah menjadi simbol sh sound. Jadi apa yang kita ucapkan itu disebut sebagai phonetic transcription. Ini harus kalian pahami. Selanjutnya, kapan suara B itu diucapkan? Setidaknya ada dua cara dalam mengucapkan suara B bahasa Inggris. Yang pertama adalah B biasa. Yaitu ketika kita bertemu dengan huruf dengan B simbol, maka kita ucapkan B. For example, B. B. B, lebah, ball. Ball. Bola, bring. Bring. Membawa dan bell. Cukup mudah bukan? Artinya suara B itu bisa kita temukan dalam huruf B. Ada juga yang mana suara B itu kita temukan di huruf B silent atau kita tidak mengucapkan suara itu. For example, climb. Climb. Memanjat, climb. Comb. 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 Oke, jadi kita bukan comb, tapi comb. Comb. Lalu kemudian dat. Dat. Dot. Dot. Thumb. Thumb. Okay? So here, after you pronounce this, one thing that you have to understand that we do not pronounce here. So, we don't have to pronounce this. Untuk mempelajari B silent akan kita jelaskan di video yang lain. Tapi setidaknya kita tahu suara B itu ada dua jenis, yaitu ada di huruf B dan juga ada di huruf B silent, yang mana tidak kita ucapkan. So, selanjutnya, cara mengucapkan suara B itu bagaimana? Cara mengucapkan B sama seperti dalam bahasa Indonesia. Belajar berenang untuk bisa membuatnya lebih jelas, mari kita bandingkan suara B dan suara P. For example, di sini kita lihat cob, cob, oke. Lalu kemudian di sini cup, cup, oke. Cob and cup. Bagaimana kalau kemudian kita temukan dalam sebuah kalimat? Perhatikan pronunciation-nya. I see the picture of cat cup on the cup. Okay? I see the picture of cat cup on the cup. Alright? Lalu kemudian, di sini yang kedua, robe menjadi rope. Ada perbedaan. Robe dan rope. This rope has a dangle rope. This rope has a dangle rope. Agak sulit ya membedakan antara suara B dan P di belakang. Tapi, ini penting untuk kita pahami. Yang ketiga, lab dan lap. I dropped a chemical substance on my lap when I was in the lab. Okay? I dropped a chemical substance on my lap when I was in the lab. Wow, got it. Okay? And the following, we have tab dan tap. Tap the tab. Tap the tab. Ya, itu hanya untuk membedakan saja. Walaupun pada faktanya ketika kita berbicara di kehidupan sehari-hari sering banget kita tidak menggunakan explosion di situ, like tap the tap seperti itu. Lalu selanjutnya ada big dan pick. Kalau ini sangat jelas big dan pick. Okay? Oh my goodness, I see a big pick. Oh my goodness, I see a big pick. Okay? Got it? So, itu adalah cara mengucapkan suara B dalam bahasa Inggris dengan mana kita bandingkan pada suara P. Yang mana keduanya sebenarnya memiliki tempat produksi yang sama, yaitu di bibir. Lalu kemudian ini saatnya kita praktek.
Kita gunakan tongue twister untuk mengukur seberapa jauh kita bisa mengucapkan suara beh yang diulang-ulang. For example, black, back, bat. Di sini ada phonetic transcription-nya. Kalian bisa baca lewat ini, semisal kalian tidak tahu. Oke? Alright. Black, back, bat. Oke? Black, back, bat. Lalu kemudian, big, Ben, blue, big, blue, bubbles. Here, kita pronounce z. Big Ben blue, big blue bubbles. Okay? Big Ben blue, big blue bubbles. Yang ketiga, he has a big bag on board of the boat. Okay? Here, he has, okay, S di sini kita baca z. He has a big bag on board of the boat. Okay? Lalu kemudian yang terakhir adalah the boy bought cabbage and brought it away. Bagaimana kalau semisal kita baca lebih cepat? The boy bought cabbage and brought it away. The boy bought cabbage and brought it away. Itu adalah cara untuk mengucapkan suara beh dalam bahasa Inggris. So, buat kalian, dengan sering mempraktekkan seperti ini, aku yakin pronunciation kalian akan semakin meningkat. So, see you international and sociable people di video selanjutnya. Apabila kalian punya rekomendasi konten untuk bahasa Inggris yang ingin banget kalian pahami, silakan drop di kolom komentar. See ya!